Miya jɛ nɛɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi ee. Miya jɛ nɛɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Kɛji mahi gbonyo gbonyo, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Kɛji mahi tsɛlɛ tsɛlɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Otswɛdi Nyankopɔn, dua so dua tso matso nɔ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Miya jɛ nɛɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi ee. Yoo, abalɛ bi kɛ odehe abi kɛ nyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Ga-Dangme mli. Wɔmiiba nyɛdɛŋ omanye, Nyɔŋmɔ jɔɔmɔ naa. Ŋmɛnɛ hu efee gbijurɔ kɛha wɔ. Be mli ni wɔ start wɔ afi yeli lɛ. Kɛji obaakai lɛ, afi nɛɛ ni wɔkɛ interview ko babaha nyɛ, interview between mi kɛ Nii Akrasi, ni ji Oshie Maŋtsɛ, ni yɛ sanegbaa mli lɛ, nyam ko eyaba mli ni tsɔɔ akɛ shi finally lɛ, agazette lɛ akɛ shi Oshie Maŋtsɛ, ni Ghana mla ehe lɛ kɛbo mli akɛ maŋtsɛ. Shi fɛɛ sɛɛ nibii komɛi etee nɔ ni ŋmɛnɛ shii ni wɔta, eji omanye kɛha Ghana maŋ kɛ agbɛnɛ Ga-Dangme, kɛ agbɛnɛ Ga, ni ji Ga, kɛ agbɛnɛ English akɛ traditional council kɛ agbɛnɛ Oshie maŋ muu fɛɛ. Mifee mla ni mawie nɔ ni etee, shi maha ni tsɛmɛi agbala mli, koni agbɛnɛ wɔbote sanegbaa mli ojogbaŋŋ. Kaimɔ akɛ shi migbɛi ji Ansama. Tsɛmɛi, nyɛfainɛ, wɔmiiba nyɛdɛŋ omanye. Yoo, ma start kɛjɛ wɔtsɛ Nii Jaase nɔ, ni akɛni ekwɛ ni mɔ ko lɛ, ŋmɛnɛ efee be klɛŋklɛŋ ni ekwɛ bo, ofainɛ koni ojie oshishi kɛtsɔɔ wɔkwɛlɔi, ofainɛ yɛ shi ba. Yoo. Toibolɔi, suɔlɔi, kɛ Ga-Dangme maŋbii fɛɛ, miiba nyɛdɛŋ omanye. Migbɛi ji Nii Kwashie Ansah Kanyankanya, ni ji Oshie Jaasetsɛ. Kɛ Nii Ansah baabi mi nɛkɛ sane nɛɛ mli fioo lɛ, taakɛ bɔ ni etsɔ hiɛ ewie lɛ, nyɛsɛɛ afi lɛ ni Nyɔŋmɔ mɔmɔ wɔyitswaa mli. Afi etsɛ eba, shi Nyɔŋmɔ ha ni afi lɛ banina wɔ. Ni ebanina Nii Kofi Akrasi ni ji enyɔ, Oshie Maŋtsɛ yɛ epalace lɛ, ni ekɛ lɛ na sanegbaa. Sanegbaa yakɔ Nyɔŋmɔ duromɔ, kɛ tsɛmɛi ta shi ni amɛhala bo, ni amɛto bo akɛ maŋtsɛ, esa ni amralo lɛ hu aye ohe odase. Kɛkɛ bɛ olumɔyeli lɛ eye emuu. No ji nɔ ni kɛ makai aloo mawie lɛ jogbaŋŋ, bɛ 10th June 2021 ni wɔtee wɔyatsu nɛkɛ nii nɛɛ kɛ omanye yɛ Accra High Court. Ni wɔtsu nii nɛɛ wɔgbe naa, eshila tɛ, eshila tso lɛ, wɔyɛ Ni wɔnyɛmimɛi komɛi te shi akɛ gbɛ nɔ ni wɔtsɔ ni wɔkɛna gazette lɛ, aloo gbɛ nɔ ni Nii Kofi Akrashi tsɔ ni ekɛna gazette lɛ, jeee gbɛ kpakpa nɔ. Amɛwaoo nɔ yɛ jɛmɛ, shi moŋ amɛkɛtsa nɔ kɛtee Accra High Court. Kɛ miwie lɛ jogbaŋŋ, General Jurisdiction 9 ji he ni akɛ sane lɛ tee. Ŋmɛnɛ Shɔ, Niimɛi Ashɔ, Naamɛi Ashɔ. Sane pɛ ni amɛkɛtee ni ŋmɛnɛ kojolɔ ni ta sɛi mli eha enaagbee kojomɔ. Nɔ ni amɛkɛtee ji akɛ gbɛ nɔ ni Nii Kofi Akrashi ni ji enyɔ, ni ji Oshie Maŋtsɛ, gbɛ nɔ ni tsɔ ni ekɛna gazette lɛ, ejaaa. Ni National House of Chiefs, amɛ hu gbɛ nɔ ni amɛtsɔ ni amɛkɛ approve gazette lɛ, no hu ejaaa. Hewɔ amɛsaji ni amɛkɛtee enyɔ akɛ gbɛ nɔ ni wɔtsɔ ni Nii Kofi Akrashi kɛna gazette lɛ, bɛ etsɔ juu gbɛ nɔ. Koni agbɛnɛ court lɛ hu afo gazette lɛ mli, efa National House koni amɛfo gazette lɛ mli. Hewɔ woji fɛɛ ni wɔyɔɔ hetsuumɔ, wɔtsu fɛɛ ni wɔgbe naa. Ni ŋmɛnɛ ato akɛ abaaha naagbee kojomɔ. No hewɔ bɛ kojomɔ ni tee nɔ kɛ mawie he fioo lɛ, bɛ kojolɔ ha wɔnu shishi akɛ dani obaakɛɛ akɛ mɔ ko ena gazette fraudulently lɛ, esa ni ato sɛi ni nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ aha evidence ni miitsɔɔ akɛ shi enɛ kɛ enɛ hewɔ bɛ gbɛ nɔ ni etsɔ ni ena gazette lɛ, ejeee gbɛ ni ja nɔ. Okay. Hewɔ kojolɔ fee lɛ faŋŋ akɛ kɛji fraudulent lɛ, bɛ esa ni amɛha evidence, shi jeee akɛ amɛbaaba akɛ a-quash. Okay. Without any evidence. Okay. Hewɔ edamɔ no nɔ ni amɛ motion lɛ akɛ a-quash gazette lɛ, ni a-dismiss amɛ motion lɛ. Hewɔ kɛ mawie fioo lɛ, bɛ nɔ ni tee nɔ bi ŋmɛnɛ Shɔ, Niimɛi Ashɔ, Naamɛi Ashɔ, nɔ ni tee nɔ ji akɛ amɛ motion ni amɛkɛtee akɛ a-quash aloo afo Nii Kofi Akrashi ni ji enyɔ e-gazette aloo emaŋtsɛyeli wolo lɛ mli lɛ, bɛ nakai amɛnii lɛ fɛɛ, kɛ miwie Ga, makɛɛ akɛ bɛ kojolɔ ekota fɛɛ kɛwo edɛŋ, ni ekɛwo jwɛi tsɛnsi mli. Okay. Akɛ nɔ ni amɛkɛba, ejaaa gbɛ, amɛbɛ case. Okay. Hewɔ a-dismiss amɛsane lɛ. Okay. Bɔ ni ogbala mli, ofee lɛ kuku pia, otsɔɔ akɛ shi amɛ appeal akɛ shi afo nuumo lɛ gazette lɛ mli without evidence. Ni no hewɔ ni kojolɔ damɔ nɔ akɛ shi enyɛ koni e-quash without any evidences. Nakai ji sane lɛ. Nii Asaba, ofainɛ, nakai pɛpɛɛpɛ ji sane lɛ. Okay. Yoo, nyɛmimɛi ni nyɛmiikwɛ wɔ, wɔnɔ ji wɔbaaye odase kɛji eba sanegbaa aloo kɛji eba kojomɔ ni ata shi ni akwɛ biɛ ni akwɛ biɛ ni finally aha verdict. Kɛ okwɛ bɔ ni Nii Jaase egbala mli lɛ, eka shi faŋŋ. Shi ofainɛ, dani mashi bo kwraa, wɔle akɛ shi Oshie eyɛ under English Traditional Council. Hewɔ ofainɛ yɛ heshibaa mli, ale nɔ akɛtsɔ English dani finally etee National House of Chiefs aloo etee nibii tee lɛ tɛŋŋ? Yoo, Nii, oyiwaladɔŋŋ. Gbɛjianɔtoo ni atoɔ dani aha maŋtsɛyeli wolo lɛ, wɔtsɔ nakai gbɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Dani ni eshi wolo lɛ shi Oshie lɛ, etee Ŋleshi Alata Traditional Council, ni amɛ hu gbɛjianɔtoo ni yɔɔ amɛto. Dani amɛ hu amɛkɛtee Dodowa ni ji Regional House of Chiefs. Okay. Dani amɛ hu amɛ forward kɛtee National House of Chiefs ni ji Kumasi. Okay. Hewɔ ni akwɛ nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, bɛ maŋtsɛ ni yɛ kusum naa awo lɛ, ni ato lɛ, ni enɔ fɛɛ nɔ eshɛ. Hewɔ ni national bii kwɛ mli lɛ, ni amɛ approve 1st April 2021, ni amɛ approve amɛha lɛ. Okay. Nii Jaase, oyiwaladɔŋŋ kɛ mligblamɔ ni okɛha wɔ. Wɔna akɛ shi maŋbii lɛ kɛjɛ High Court kɛba Wa Barrier kɛmiiba biɛ, miishɛɛ ni amɛna kɛ hoshebɔɔ, mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ? Finally. Yoo, Nii Ansabaŋ, esa ni maŋbii mii ashɛ amɛhe. Ejaakɛ nɛkɛ nii nɛɛ ebafee tamɔ atsɔ nɔ ni aloo mulu awo maŋbii ahiŋmɛi mli. No hewɔ baafee afi nɛɛ ebatsɔ kpɔ ko ni ka shi, ni maŋbii fɛɛ miikpa gbɛ akɛ nɛkɛ kpɔ nɛɛ baashi jɛmɛ, koni agbɛnɛ oshie ayɛ hiɛ, koni ekɔ emama kpakpa ni ebu. Hewɔ enɛ ji nɔ ni oshie maŋ fɛɛ miikpa fai, ni Nyɔŋmɔ duromɔ naa, ŋmɛnɛ he ni eka, kojolɔ kɛŋmɛ jɛmɛ. Hewɔ ni kɛ ona akɛ kɛjɛ Accra, aloo kɛjɛ Ga court lɛ aahu kɛbashi Oshie Palace lɛ, ni maŋbii fɛɛ eyɛ, eji nɔ ko ni maŋ fɛɛ miikpa gbɛ akɛ ebaashi jɛmɛ, okay, koni agbɛnɛ Oshie maŋ ayɛ hiɛ. Okay. Anyɛmimɛi, wɔkɛ mfoniri baaba aha nyɛ, kɛ okwɛ bɔ ni maŋbii lɛ amɛbo oshe, oblayei abii kɛ, ni kɛ oblahii abii kɛ bɔ ni amɛna miishɛɛ, bɔ ni etee nɔ, eyɛ fɛo naakpa. Be ko ehe abaaa, nɔmɔ ko ehe abaaa, amɛfee lɛ fɛfɛo, ni maŋ mli fɛɛ yɛ futaa. Wɔkɛ mfoniri baaba aha nyɛ koni nyɛna bɔ ni etee lɛ eha. Bianɛ wɔkɛ Nii diɛŋtsɛ ebaana sanegbaa. Nii, ofainɛ miiba odɛŋ manye. Yoo. Manye kpakpa abla bo, Nii Ansabaŋ. Like ŋmɛnɛ lɛ, oyɛ miishɛɛ jogbaŋŋ. Ojogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Esa akɛ mahi miishɛɛ, ni miyɛ miishɛɛ jogbaŋŋ, ni eteke nɔ. Amen. Nii, ofainɛ yɛ heshibaa mli. Mɔ ko yɛ ni eleee bo kwraa. Yɛ kusum naa, mɛɛ be ni ato bo, mɛɛ afi ni ato bo? Yoo. Eshɛ. Obi jogbaŋŋ. Dani maje shishi lɛ, mada Tsɔfi lɛ shi. Okay. Akɛ lɛ, ejɔɔmɔ ni wɔkɛyɔɔ. Ejɔɔmɔ wɔkɛfamɔ wɔnaji. Dani wɔye kunim, lɛ nɔŋŋ ejɔɔmɔ ni wɔkɛyeɔ kunim. Hewɔ shidaa klɛŋklɛŋ eha Okplejeŋ Nyɔŋmɔ. Kɛ mikɛ nɔ ha lɛ ta, nɔ ni eshwɛ lɛ, bɛ eya jeŋbii aŋkroaŋkro ni akɛ Nyɔŋmɔ nyɛ ejɛ ŋwɛi ni ebafee nɔ ko pɔtɛɛ, nɔ ko krɛdɛɛ ha wɔ shi kɛtsɔ adesa nɔ. Kɛ oda Nyɔŋmɔ shi pɛ, bɛ oda amɛ hu amɛshi. Fɛɛ shidaa ko ni to wɛ nɔ. Yoo, bɛ maje miwiemɔ shishi. Kɛ maje miwiemɔ shishi lɛ, mi mɔ ni mita shi nɛɛ, atsɛɔ mi Nii Kofi Akrashi ni ji enyɔ. Mɛni ba? Nɔ ni aba ji Nii Kofi Akrashi ni ji klɛŋklɛŋ ni maŋtsɛmɛi le lɛ jogbaŋŋ akɛ maŋtsɛ yɛ Oshie kɛjɛ 1999 kɛyata 2016 ni kɔɔyɔɔ fioo ko batswa lɛ. Ojo, etee hiɛmɛiji abɔɔ mli, eyatao baa ni ekɛtsɛ yɛ ekuɛ esɛɛ baa dɔŋŋ. Yoo, adesa nikeenii ni, ni adesa hiɛkamɔ loo hiɛnɔkamɔ nii ni. Yoo, ebala akɛ, esa akɛ weku ata shi, koni akwɛ mɔ ni akɛto enajiaŋ. Weku bata shi ni amɛhala mi, ni amɛkɔ mi akɛ, makwɛ koni maye sɛɛ. Jeee mi kɛ hewalɛ, weku tsɛ mi, ni misusu he akɛ kɛ aja ni yɔɔ tsɛmɛi awe, ni aha bo eko pɛ, be ni tsɔɔ akɛ, tsɛmɛi awe, jeee jɔɔjɛ, loo, bo oyeko emuu yɛ jɛi. Hewɔ bɛ esa akɛ mamɔ mli. Hewɔ miba ŋmɔ nɔ ni jeee mitsɛmɛi awebii to mi shi bɛ maŋ fɛɛ, mitsɛmɛi awebii ŋɔ mi aha maŋ, ni maŋ to mi. Wekui ni feɔ shi yɛ sɛi ni amɛto mi. Ni ji, kɛ makai lɛ, 2016, 28 August 2016, ni afɔto ashwie nɔ yɛ Oshie Maŋtsɛ We nɛɛ, ni afee kusum aha mi. Akɛ mi tee Ŋleshi, Oblempɔŋ Nii Kojo Ababio, ejɔlɛ aha lɛ, ni ji Ŋleshi sɛi wulu lɛ nɔtalɔ. Akɛ mi yatsɔɔ lɛ, eŋɔ mi akɛ Oshie Maŋtsɛ. Ni mibɔi Oshie nitsumɔ fioo, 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 fioo. Hewɔ kɛ obaabi mi loo magbala mimli tso kɛ bɔ ni fee ni mita sɛi nɔ akɛ Oshie Maŋtsɛ, nɛkɛ gbɛ eyaje dani mibatsɔ Oshie Maŋtsɛ, Nii Asaga. Shi kɛji eba maŋ ni ji Oshie lɛ, kɛ ato bo maŋtsɛ, namɔ ni okã kɛta kɛha? Yoo, eshɛ. Kɛji ato bo maŋtsɛ yɛ omaŋ mli lɛ, wekui abɔ ni feɔ maŋ, amɛ klɛŋklɛŋ. Kita ni ehiaa oti lɛ, amɛji mɛi ni amɛkɛ bo shãa kita. Ejaakɛ shi amɛ kɛbaakpala maŋ. Hewɔ amɛkɛ bo shãa kita. Kɛ amɛgbe naa, ni agbɛnɛ sɛi wulu shishi ni nyɛyɔɔ, amɛkɛ bo yahaa sɛi wulu lɛ. Ni kɛ sɛi nɔtalɔ yɛ, kɛ nyɛmɔ mli pɛ, bɛ ehi bo ewo mli akɛ maŋtsɛ. Hewɔ bɔ ni eji ji nɛ. Hewɔ mitsɔɔ akɛ shi Ŋleshi sɛi wulu lɛ, oshã kita kɛha lɛ. Ojogbaŋŋ, Oblempɔŋ Nii Kojo Ababio, emɔ mli. Hewɔ. Emɔ mli jogbaŋŋ. Okay. Hewɔ. Dani ejɔlɛ aha lɛ, dani etsɔ esɛɛ. Good. Hewɔ, bɛ from jɛmɛ agbɛnɛ wɔna akɛ shi okusum eyi emuu. Ojogbaŋŋ. Akɛ maŋtsɛ. Ojogbaŋŋ. Agbɛnɛ wɔkwɛ kɛ eba mla gbɛ nɔ hu. No hu in terms of afili owoji, ebaatsɔ biɛ, ebaatsɔ biɛ, ebaaya biɛ. No hu te ekɛ lɛ ha tɛŋŋ? Yoo. Tamɔ bɔ ni akɛ miyɛ biɛ, hewɔ mawie kɛdamɔ Nii Jaase, wɔ Oshie Jaasetsɛ, ewiemɔ nɔ. Wiemɔ ni obi mi lɛ, loo sane ni obi mi lɛ, eyashã naa ewiemɔ ko ni obi lɛ. Akɛ egbala mli etsɔɔ bo, ni nakai pɛpɛɛpɛ ji bɔ ni eji. Akɛ kɛ ato bo maŋtsɛ, omaŋ to bo maŋtsɛ, ni maŋ ye odase ni akɛ bo ha sɛi wulu ni sɛi nɔtalɔ hu mɔ mli akɛ shi, emɔ mli akɛ obaaye maŋ ni yɔɔ eshishi lɛ nɔ. Mɛni eshwɛɔ bo? Esa akɛ maŋ fɛɛ maŋ, akɛ wɔ Ghana maŋ nɛɛ ni wɔyɔɔ mli nɛɛ, wɔkɛ mla tsuɔ nii, ni mla yɛ amralo lɛ dɛŋ. Hewɔ bɛ esa akɛ amralo lɛ hu aye odase bɔ ni afee kɛ tɔtɔmɔ ko aba yɛ maŋ mli lɛ, koni okɛ nɛkɛ odase nɛɛ onyɛ okɛfã maŋ lɛ. Hewɔ bɛ gbɛjianɔtoo ni yɔɔ pɛ ji no ha ni traditional council lɛ yɔɔ. Hewɔ mitsɔ traditional council lɛ. No mli lɛ, wɔ Nuumo ni ji Oblempɔŋ Nii Kojo Ababio ni emaŋ yatu mli ewe lɛ, etsɔ esɛɛ, ejɔlɛ aha lɛ, ni wɔto lɛ. Hewɔ bɛ esɛɛkwɛlɔ ni ekwɛ, ni ji wɔ Ŋleshi Adɔntɛŋ Nii Kojo, Nii Ŋleshi Ade, ni ji wɔ kafra, ni ji wɔ Ŋleshi Adɔntɛŋ, ni lɛ hu ŋmɛnɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, etsɔ esɛɛ. Shi wɔtoko lɛ, ni ato egbɛjianɔ ni wɔbaato lɛ. No mli lɛ eji acting president, lɛ nɔŋŋ ji Ŋleshi Adɔntɛŋ ni ekwɛ Ŋleshi gbɛjianɔtoo anɔ. Hewɔ bɛ Oshie maŋ shi eni ebɛŋkɛ lɛ akɛ maŋtsɛ ato momo lɛ, bɛ woji abaafee. Hewɔ gbɛ nɔ ni tsɔɔ ni akɛfeɔ wolo, ni akɛ gazette ni ji CD form kɛ nii kɛtsɔ traditional council lɛ, ni the president of the, aloo acting president of the traditional council lɛ, ni ji Nii Ŋleshi Ade, then ekɛ enine wo shishi. Ni nibii ni sa ni afee lɛ, e-input fɛɛ, ni a-forward kɛtee regional house lɛ. Eyɛ naakpɛɛ pam, akɛ ŋmɛnɛ loo nyɛsɛɛ afi lɛ mɛi komɛi kɛ wɔ tee court. Ni eyashɛ regional house lɛ, akɛ abaafee research, hewɔ bɛ abaaha wɔ be, wɔ, no lɛ wɔleee eko. Shi miyɛ nɔ ni wɔna wɔle akɛ bɛ atsu kɛjɛ regional house lɛ ni abibii mɛi asane yɛ maŋ nɛɛ ni wɔta mli, ni ji wɔ Oshie maŋ nɛɛ mli, akɛ namɔ ji Oshie maŋtsɛ. Bɛ report ni amɛna kɛtee akɛ shi, report ni mina ji bɛ, ni amɛfee amɛ research lɛ fɛɛ, Dani amɛbaa prove amɛna akɛ bɛ maŋtsɛ ni ta maŋ nɛɛ mli, ni kɛ oshi eŋtso loo ŋshɔ nɛɛ, wɔ ŋshɔ naa wɔyɔɔ, ŋshɔ efa ni eba maŋtsɛ ni edamɔ maŋ hiɛ ni akɛkpa ŋshɔ fai ni eya sɛɛ fioo eha wɔ. Lɛ ji Nii Kofi Akrashi ni ji enyɔ. Okay. Hewɔ amɛkwɛ nɛkɛ gbɛ nɛɛ nɔ ni amɛkɛ approve gazette yɛ regional house lɛ. Okay. Agbɛnɛ yɛ jɛi, amɛsaa amɛ forward, amɛtsi sɛɛ kɛha national house ni office lɛ Kumasi ma. Okay. Akɛtee tɔɔŋ. Jɛmɛ lɛ, mileee jɛmɛ sane dɔŋŋ. Jɛmɛ hu, mibi akɛ, oo, jɛmɛ hu ni akɛtee nɛɛ, jeee Kumasi maŋtsɛ yaye. Maba, akɛ, oo, jɛmɛ ji he ni jɛmɛ office lɛ hu ma. Yeah. Oo, jɛmɛ, mileee nɔ ni tee nɔ yɛ jɛi. Shi ni mibi mli, ni mi hu mibi bɛ esa akɛ ni miwolo etee, esa akɛ mabi biɛ akɛ, bɛ jɛmɛ mina akɛ afee, shi aha ni mile akɛ shi bɛ wɔ Ghana maŋ nɛɛ fɛɛ ni ka shi lɛ, region fɛɛ region, regions lɛ, 16 regions lɛ fɛɛ, maŋtsɛmɛi wuji ni yɔɔ jɛi fɛɛ yakpe yɛ jɛi. Yɛ nɛkɛ wolo kroko yaa nɛɛ nɔ he, koni amɛŋɔ nɔ dã, dani amralo ahe awo mli. Akɛ, eya kɛkɛ, akɛtee, miya eko, shi miyɛ, ni akɛ oo, amɛ hu amɛŋɔ nɔ amɛwo mli. Hewɔ, miyɛ nɔ ni atswa mi akɛ oo bɛ wolo lɛ efee ready. Yɛ Ŋleshi Alaka, jeee mitee miyakɔ yɛ Kumasi, miyakɔ yɛ regional house. Shi, but bɛ nɔ ni tsɔ ni ekɛtee lɛ, lɔle mli ni eta kɛtee lɛ, nakai lɔle lɛ nɔŋŋ kɛ lɛ ba. Ni eba kpeleke yɛ Ŋleshi Alaka. Ni atsɛ mi, ni mikɛ maŋbii wɔtee wɔyaŋɔ ni wɔkɛba. Ni oshi fɛɛ ye kunim, ni oshi fɛɛ yɛ kɛ klala. No sɛɛ, ni wɔnyɛmimɛi komɛi kɛ amɛnu shishi, ni amɛkɛtee amralo loo saneyeli he, amɛsama ni kɛtee ni ji nyɛsɛɛ afi, afi muu kpele, ni wɔtee wɔba, wɔtee wɔba, wɔtee wɔba, ŋmɛnɛ tsitsaa nɛɛ, ni wɔsaa wɔye kunim ekoŋŋ. Shi wɔnyɛmimɛi komɛi ni amɛnu he ni amɛbi mi sane akɛ maba asama mi lɛ, amɛna hejaramɔ akɛ asama mi, ni mikɛɛ oo daabi. Amɛyɛ hegbɛ ni amɛsama. Shi kulɛ kɛ mikɛ amɛ yɛ wiemɔ, loo amɛnyɛɔ amɛtsiɔ amɛgbɛkɛ mi lɛ, kulɛ makɛɛ amɛ akɛ, kɛ owoɔ laaje lɛ, onyɛŋ oyatao lɛ yɛ too tsu mli. Loo kɛ otoo laaje ni oyabote wuɔ tsu mli akɛ oyatao lɛ, bo olaaje, onaŋ lɛ. Ejaakɛ too yɛ too atsu mli, wuɔ hu yɛ wuɔ atsu mli. Shi mikɛ nɛkɛ shɛɛ nɛɛ ha ni akɛɛ amɛ. Lolo lɛ, amɛkɛɛ amɛnu, wɔ fɛɛ wɔle akɛ onukpa lɛ kɛɛ adidɔɔ ni tsui wa lɛ, enyiɛɔ gbonyo sɛɛ kɛboteɔ gbonyo bu, ni tsɛbelɛ ekpoko ni ehiɛ ka. Wɔ no eko gbɛ amɛjie. Eyɛ naakpɛɛ pam. Okay. Yoo, anyɛmimɛi, ena fɛɛ akɛ shi nsɛɛ nɛɛ, etsɔko tsɔ wɔ gbɛ nɔ ko yɛ kɛ eba. Blema ni atsɛɔ lɛ akɛ shi Rescue Ga-Dangme. Akɛ shi wɔyɛ research committee kɛ eba Chieftaincy Ministry lɛ, ni amɛbɛ mɛi ni amɛtsuɔ nii underground dani abaaha mɔ ko gazette lɛ aloo maŋtsɛ, bɔ ni nii egbala mli lɛ, it's very educative. Akɛ shi right from the Greater Accra Regional House of Chiefs, atsu mɛi kɛba maŋ ni lɛ po eleee he ko, ni ababi, amɛfee underground work, baakpa amɛ fai. Akɛ shi bɔ ni double solutions yaa nɔ, eba wa tsɔ. Kɛji amɛfee eko kɛha Oshie maŋtsɛ ni eye emuu from traditional council, English, to regional, to national, ni nɔ fɛɛ nɔ eyaye emuu, baakpa amɛ fai. Akɛ amɛkɛ Oshie nɔ afee example. Ni wɔna hemɔkɛyeli kɛha amɛ. Research committee under the traditional council, wɔkpa amɛ fai koni amɛtsutsu jogbaŋŋ kɛha wɔ, koni toiŋjɔlɛ aba. Mi nɛkɛ mɛni na miishɛɛ, because mi-laptop kpaa ejɛ Oshie. Mɛni mɛni ada akɛ shi mimɛi jɛ, mimɛi jɛ, yɛ ni jɛ ti Oshie. Wɔ ŋmɛnɛ, I'm very proud akɛ shi mita mimaŋtsɛ masɛi tuuntu, ni eba, ni eba, ni ekɛ tsɔ. Ni bianɛ ni wɔjɔɔmɔ naa, omanye efee wɔnɔ. Ni bianɛ, ayilɔ efee wɔnɔ. Maŋbii lɛ, mɛni hemɔ yɔɔ kɛ, kɛ okwɛ bɔ ni tamɔ almost 2 to 3 hours ni amɛnya, amɛnyɔ he, amɛjo. Ni odumɔ lɔle je ni ojo ni ofee sign lɛ. Mɛni sign ofeɔ kɛtsɔɔ maŋbii lɛ? Yoo, Nii Ansaba, eshɛ. Osanebimɔ lɛ, esa ehiɛ waa jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. mɛni sign po mifeɔ mitsɔɔ mimaŋ oshiebii? Sign etɛ loo okadii etɛ pɛ ji nɔ ni mifeɔ. Klɛŋklɛŋ kɛ mɔ fɛɛ mɔ ana tsui. Obaana akɛ mifeɔ minine kɛ klala ni mihiɛ akɛ nɛkɛ. Akɛ mɔ fɛɛ mɔ ana tsui. Ejaakɛ onukpai kɛɛ kɛ ona tsui ni ogbe tsa tsu lɛ, no naa emli nii. Enyɔ, obaana akɛ miwoɔ minine nɔ kɛyaa ŋwɛi, ni mikɛɔ akɛ ja Nyɔŋmɔ. Jeee mɔ ko ji mi, gbɔmɔ adesa ji mi. Atsɛɔ mi Nii Kofi Akrashi, ni ji emli, Oshie Maŋtsɛ. Ni kɛ akɛɛ sɛi, taflatsɛ, sɛi, bɛ, kɛ mikɛɛ magbala mli, wɔnako wɔte shi yɛ biɛ. Shi wɔfoɔ nɔ kuku akɛ sɛi, etsii waa. No hewɔ ni akɛ maŋ fɛɛ naa akɛ sɛi. Okɛ akɛ mɔ ta sɛi nɔ, ni eye esɛi nɔkwale, anɔkwale. Akpasɔ ko bɛ, ayɛ ko bɛ, mumɔ ko bɛ, ja papa lɛ ni yɔɔ ŋwɛi, lɛ pɛ nyɛŋ ekpa sɛi, emɔ shi. Okadii enyɔ. Etɛ, kɛ obaana akɛ, mikɛ minine kɛ klala yaa hiɛ nɛkɛ akɛ, eni wɔshɛ wɔgbeko naa, wɔmiiya lolo. Ni wɔ mɔ fɛɛ mɔ amli yɛ najiaŋ mli, ni wɔmiiya hiɛ, wɔbaaa sɛɛ kɔkɔkɔkɔ. Wɔ okadii etɛ ni mifee eshishi nɛ. Loo nɔ ni mikɛɔ maŋbii yɛ okadii mli yɛ, emli gbala. Okay. Ni bianɛ, bɔ ni onuɔ wɔmiiya hiɛ, Oshie ji maŋ ko ni be ko ni eho lɛ, gbɛi fɔŋ ji nɔ ni akɛ describe maŋ. Ŋmɛnɛ Nyɔŋmɔ jɔɔmɔ naa, wɔna akɛ shi etɔ bo waa diɛŋtsɛ, okɛ mi jaase, nyɛgbo deŋme diɛŋtsɛ, etɔ nyɛ. Shi bianɛ, maŋ efa mɔ bianɛ wɔ fɛɛ ni wɔfa. Wɔnyɛmimɛi ni taflatsɛ nɔ amɛkpɛlɛ, shi ni atee lɛ, kɛtsɔ kusum kɛ mla naa, wɔna yɛ ni anɔkwale ka. Mɛɛ shɛyomɔ yɔɔ kɛha amɛ? Akɛ so far akɛ shi lilɛi kɛ nɔ ko amɛbiɔ. Maŋ, bɔ ni eka shi ha. Mɛɛ shɛyomɔ nɔ oyɔɔ kɛha akɛ shi opponent yɛ shi ba? Yoo, Nii Ansama eshɛ. Makɛɛ mawie lolo akɛ, osanebimɔ fɛɛ sa mihiɛ jogbaŋŋ. Yoo, akɛ wɔnyɛmimɛi ni amɛkɛ wɔ kpaa gbee. Jeee mi pɛ amɛkɛ kpaa gbee, shi amɛkɛ wɔsateŋ kpaa gbee. Akɛ Ŋleshibii, wɔbaaye Oshie nɔ, loo wɔbaaye Oshie maŋtsɛ. Kɛ amɛbɛ hinti hinti ko. Shi amɛka, amɛkwɛ akɛ ebaahi lo. No hewɔ ni mikɛ ŋaawoo tsu akɛ akɛɛ amɛ akɛ, kɛ oto laaje, oyaatao lɛ ewo atsu. No hewɔ, ekuku foo lɛ. Oshie wɔyɔɔ. Oshie bii anɔ. Oshie bii anɔ. Masa matsa nɔ, efee shi eta akɛ Oshie bii anɔ. Jeee mi nɔ. Jeee amɛnɔ ni. Shi Oshie bii anɔ. Wɔ fɛɛ wɔfee ekome ni wɔkɛtswa Oshie lɛ kɛma shi. Maŋtsɛ We lɛ agbele, aŋaa Maŋtsɛ We shinaa. Shi kɛ oba okɛ yitso kpakpa baaba. No hewɔ ni awieɔ akɛ tsutsu afoɔ yitso yɛ Maŋtsɛ We lɛ. Kɛ okɛ yitso kpakpa ba, abaaye odɛŋ. Shi kɛ okɛ yitso kpakpa ba, okɛ yitso kpakpa, okɛbaaku sɛɛ ni okɛya. No hewɔ, miwie lɛ pii lɛ, wɔshinaa wɔgbele. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɛ yitso kpakpa kɛkɛ ni ekɛmiiba, wɔbaafo lɛ awaawaa atuu. Wɔbaaye lɛ awaawaa atuu. Yoo. Naanɛ ni eshɛ mi sane nɔ ni mabi bo. Ekome ji akɛ shi naanɛ ni mla lɛ bo kɛwo mli akɛ shi Oshie Maŋtsɛ, wɔkpa bo fai. Nɔyaa kɛ shweremɔ, mɛni ni ka onyɛ kɛha maŋ in terms of education, development. Maŋ nɔyaa, oblahii abii, oblayei abii, nitsumɔ, gbɔi ni yɔɔ maŋ mli, mɛni eka onyɛ bianɛ? Yoo. Nii Ansama, osane ni obi nɛɛ lɛ, kɛ wɔkɛɛ wɔbaahala mli lɛ, bɛ wɔnako wɔgbe naa. Nibii lɛ babaoo yɔɔ ŋkɔnɔ nɔ. Kɛ mikɛɛ milo miishwie shi lɛ, eya wɔ kolo mli. Efa waa diɛŋtsɛ, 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 diɛŋtsɛ. Shi nɔ ni pɛ ni yɔɔ naagba yɛ he akɛ mansɔ haa ni wɔyaa sɛɛ. Ehaa ni kɛ okɛ nibii lɛ shwie shi akɛ obaakɔlɔ lɛ ekome, ekome, ekome ni maŋ ashwie lɛ. Mansɔ haa bo toiŋjɔlɛ. Mɔ ni egbɔ naa kɛ mansɔ, loo mɔ ni ekɛ bo tsɔɔ maŋsɔ. Eyɛ awerɛho. Ehaa ni onaa lɛ akɛ obonsam, aloo maŋ abonsam ni egba maŋ naa. Yoo, miitao ni oshie bii fɛɛ ale akɛ, ni wɔyɔɔ nɛɛ, wɔkuŋtsɛ asaji kɛ nibii fɛɛ ni mifee, jeee mi pɛ kɛ onukpai ni wɔfee fɛɛ, wɔkɛkpɛ shi dã. Ejaakɛ be mli ni sa akɛ shi otsɛ ni abatsu nii yɛ kuŋtsɛ ayi ni wɔgbele naa. Ekome masɛi, ekome mabi, enɛ po wɔgbe naa wɔta. Mikɛ onukpai wɔgbe naa wɔta. Nibii pii yɛ ni wɔmiitao wɔfee fɛɛ, ni wɔwa, wɔyɛ wɔshie school nɛɛ, wɔkɛ headmaster kɛ teachers lɛ, wɔkɛ amɛ ata shi, amɛba biɛ. Ona, wɔsra wɔhe, wɔna naagbai ni yɔɔ school lɛ mli, wɔba fɛɛ, wɔnote fɛɛ kɛshwie shi. Eshɛ afi, afi muu, shi maŋsɔ hewɔ, onyɛɛɛ ofa nɛkɛ naji nɛɛ, bɛ eka, ejwere okpɔlɔ nɔ. Minyɛŋ ni makɛɛ akɛ wɔtsɔ maŋsɔ, wɔtsɔ maŋsɔ, wɔmiifee maŋsɔ hewɔ, nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ jwere wɔkpɔlɔ nɔ. Shi amɛhiɛ ekpa nɔ akɛ kɛ wɔfee, taflatsɛ, kuŋtso akwɛɛɛ mɔ hiɛ ni eyaboteɔ mli. Nakai nɔŋŋ school tsu ni ma jɛmɛ, akwɛɛɛ mɔ hiɛ ni eyaboteɔ mli. Mɔ fɛɛ mɔ ni oshie enyɔ lɛ, oshie maŋtsɛ wa jio, ekɛ wɔŋtsɛ wa, oshie miiba. Tamɔ mile bɔ ni makɛɛ lɛ, lɔle ni miifã gbɛ. Kɛ obadamɔ gbɛ nɔ, etswa momo, ebaadɔ ji bo, no ebɔ wala yi. Shi enɛ eya, eya ni eyashɛ. Yoo, anyɛmimɛi, kɛ okwɛ, wɔtsɛ, ena tsui egba do bi osa, kɛ tsɔ wɔ. Bianɛ maŋmɛ ehe kwraa, mabi lɛ akɛ shi, aso, bɔ ni etsɔɔ nitsumɔ ewa diɛŋtsɛ, wɔnyɛmimɛi pii yɛ maŋsɛɛ ni amɛshwe ja akɛ shi amɛbaanu wiemɔ tamɔ nɛkɛ ni amɛ hu amɛbawa. Aso, ani egbele egbo kɛha wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ, kɛji ale nɔ, amɛbaasumɔ akɛ shi amɛkɛ lɛ baatsa yaa koni akɛjaje maŋ, akɛkwɛ skul mli nɔ ko, nɔyaa kɛ sɔlemɔ, aso efee klalo kɛji nyɛmimɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ baawa amɛ lo? Ofainɛ ni mikɛha bo. Yoo, eshɛ. Osanebimɔ nɛɛ lɛ eje ŋkpakpa. Klalo lɛ mifee, tsɔ jeee mi pɛ mifee, shi oshie maŋ fɛɛ fee klalo. Ni amrɔ nɛɛ, wɔmiikpa mɔ fɛɛ mɔ ni ena suɔmɔ yɛ oshie he. Wɔmiikpa amɛ fai. Mɔ fɛɛ mɔ ni ena suɔmɔ yɛ oshie he, kɛ eyɛ Ghana jio, eyɛ maŋsɛɛ jio, eyɛ ŋshɔsɛɛ jio lɛ, suɔmɔ ni yɔɔ oshie mli, yɔɔ emli, yɛ oshie he ni etaoɔ ekɛwa oshie lɛ, wɔgbele wɔ agbo lɛ. Nii Kofi Akrashi kɛ wɔŋtsɛ, yɛ oshie Divisional Council lɛ, wɔgbele wɔ agbo lɛ, ni amɛbawa wɔ. Amɛbawa wɔ. Amɛbawa wɔ. Akɛ, kɛji ojatsu lɛ tsii, ni otaoɔ owalɔ, onyɛŋ otere kɛshɛ he ni otaoɔ okɛya. Shi kɛ otaoɔ owalɔ pɛ, obaana walɔ ni baawa bo. Wɔmiitao walɔ lɛ ni amɛbawa wɔ. Kɛ mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ. Eha. Ni kɛ omɔ owe la pɛ, ona etsaba. Wɔmiikpa Ga Tɛte kɛ Tɛte fai. Mɛi ni yɛ maŋsɛɛ, mɛi ni yɛ ŋshɔsɛɛ, ni amɛkɛ amɛnine abawa oshie. Jeee akɛ wɔnyɛɛɛ wɔnɔ ko wɔfee. Shi akɛ mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ ni eyaa ŋwɛi. Okay. Yoo. Anyɛmimɛi, aye fɛɛ, dani obaaŋmɛ tsɛmɛi aye, mile akɛ Nii Jaase yɛ nɔ ko ni ebaawie, kɛkɛ agbɛnɛ ni emu naa kɛha wɔ finally. Nii Jaase, ofainɛ, oyɔɔ kɛ bo. Yoo, Nii Ansaban, oyiwaladɔŋŋ. Ejaakɛ wiemɔ lɛ ni ewie fɛɛ, shi fioo pɛ ni miitao mikɛfata he ji akɛ, fioo pɛ ni miitao mikɛfata he ji akɛ, maŋtsɛ we agbo lɛ, ni kɛ aŋaa daa gbi lɛ eka. Oshie nɔyaa hewɔ, wɔmiikpa wɔnine mli wɔmiiha mɔ fɛɛ mɔ akɛ esa ni he ni eshɛ, oshie aya nɔ. Yɛ wolo gbɛfaŋ, nɔyaa kɛ shweremɔ gbɛfaŋ, esa ni oshie aya nɔ. Ni nitsumɔ ni tamɔ nɛkɛ, jeee mɔ kome nitsumɔ ni. Shi mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ ni eyaa nɔ. Kɛ wɔbaaya lɛ nɛkɛ sɔŋŋ lɛ, bɛ wɔkɛ wɔshika fɛɛ baaha lɔyafoi koni wɔbii yɛ Gamɛi kɛɛ ni amɛta amɛ agboku gbɛ mli nɔŋŋ. Shi esa ni wɔfee ekome koni wɔwo Oshie maŋ, koni bɔ ni Nii wieɔ, be ni efã tamɔ kropɔŋ ni eya hiɛ nɛɛ, eya hiɛ kwraa. Mishɛɛ wiemɔ kuku pɛ. Okay. Yoo, Nii, ofainɛ, ona gbɛ wiemɔ kwraa, because etsɛŋ tsɔ, abaaye afi. Ni bɔ ni wɔnyɛmimɛi amɛnya ni sane ko kwraa baaa, mɛɛ shɛɛ wiemɔ ni oyɔɔ kɛha oblahii abii kɛ maŋ fɛɛ yɛ afi ni eka wɔhiɛ nɛɛ, finally? Yoo. Mishɛɛ wiemɔ ni mikɛbaagbe wɔsanegbaa, nakai matsɛ lɛ, wɔgba sane saŋŋ. Mishɛɛ wiemɔ ni mikɛbaamu wɔsanegbaa naa kwraa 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 ji, mɔ fɛɛ mɔ ana tsui. Etsɛ, etsɛ, ni etsɛ. Shi ehi momo. Mɛni hewɔ miwieɔ nakai? Ehi momo lɛ shishi ji, wɔ diɛŋtsɛ wɔna okadii pii akɛ kulɛ jeee nɛkɛ ni, shi ŋmɛnɛ nakai ni. Hewɔ ehi momo, mɔ fɛɛ mɔ ana tsui, wɔbaaye afi, ni wɔbaaye afi nɛɛ, nti nti ni baa yɛ, hei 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 fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔbaaya wɔtumɔ anaa, mɛi ni kuɔ amɛnaji anaa, mɛi ni wɔyaa wɔtumɔ anaa, kɛ nibii fɛɛ hu, mɔ fɛɛ mɔ, wɔbaasɔle. Wɔkɛɛ akɛ ekaba yɛ Oshie pɛ, shi ekaba yɛ wɔ Ga fɛɛ sateŋ, Ga-Dangme fɛɛ sateŋ, kɛ Ghana maŋ fɛɛ ni ayeɔ Hɔmɔwɔ yɛ, ejaakɛ Hɔmɔwɔ afi mli wɔyɔɔ. Hewɔ wɔbaakpa Okplejeŋ tsɛ, Okplejeŋ Nyɔŋmɔ, wɔbaakpa lɛ fai ni efo wɔ Hɔmɔwɔ, wɔkpɔtɔmɔ ni wɔbaakpɔtɔ wɔshwã afi nɛɛ, efo he afabaŋ yɛ Ga-Dangme kɛjɛ Obutu Apla kɛyagbe Adanshwila. Efo he fɛɛ akrabatsa aha wɔ, ni wɔ Ga-Dangme akanu wɔhe, wɔ Hɔmɔwɔ ni wɔbaaye nɛɛ, akanu sane fɔŋ yɛ he kɔkɔkɔkɔ, jeee Oshie pɛ. Hewɔ wɔbaabɔi no he nitsumɔ. Shi tamɔ bɔ ni miwie akɛ mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ ni eyaa mli. Kɛ mɔ ko mɔ biɛ ni mɔ ko mɔ biɛ pɛ yɛ sɔlemɔ mli lɛ, kɛkɛ eye emuu. Hewɔ makpa Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fai, wɔ fɛɛ wɔsɔle. Sɔlemɔ nɔ akɛfeɔ nɔ fɛɛ nɔ. Ejaakɛ naabu ni yeɔ ŋoo ni yeɔ shitɔ, no nɔŋŋ akɛbɔ je lɛ mli. Command ni Nyɔŋmɔ bɔ je lɛ mli yɛ Bible lɛ mli, wɔna akɛ ehiɛ pickaxe. Wɔnuuu he akɛ shi ehiɛ saw blade. Wɔnuuu he akɛ ehiɛ welding machine ko ni ekɛ weld nɔ ko, shi ewie ni ebɔ nu yɛ esu nɔ. Hewɔ nuu fɛɛ nuu, kɛ ofo nibii ojogbaŋŋ, Nyɔŋmɔ ji bo. Tswa ni omanye aba. Yao. Anyɛmimɛi, nuumo etswa shi, hewɔ miwie dɔŋŋ, shi moŋ wɔbaakwɛ Oshie maŋ wɔkɛ various initiatives, wɔkɛ ni baabote skul tsuji amli, ni wɔkwɛ bɔ ni maŋ shikamɔ eyɔɔ ha, kɛ tsakemɔ ni wɔsɛɛ afi be mli ni wɔbaata shi yɛ, nɔ ni ekɛba maŋ mli, bɔ ni afee koni maŋ aya nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ.